Jika selama berabad-abad sebelumnya, orang-orang Nasrani selalu melihat kucing dengan sudut pandang yang negatif, mulai dari tuduhan bahwa kucing adalah pencuri nafas bayi, hingga kucing juga disebut sebagai jelmaan setan, maka Islam memandang kucing sebagai sosok yang sebaliknya. Dalam Islam, kucing memiliki kedudukan yang cukup istimewa, hingga makhluk mungil nan lucu tersebut diperbolehkan masuk ke dalam masjid. Dan Muezza menjadi salah satu kucing yang paling terkenal dalam sejarah Islam, karena merupakan kucing kesayangan Nabi Muhammad. Konon, suatu hari saat Nabi hendak ke masjid untuk sholat berjamaah, beliau menemukan Muezza tengah tidur di salah satu lengan jubahnya. Karena tidak ingin mengganggu si kucing, beliau pun memotong lengan baju beliau tersebut.